Kardom, Karbi Anglong NC arat aphan. Neli MoU alamthe kaningjeji ning hang pen rat aphan pachini lason helo. Lake ilitum MoU alo lo. Lasi labangso alamthe along ilitum pachini ason helo. Ilitum 1995 1st April MoU chetoklo sorkar pen. Halabangso ahut lo chetok atum ke lason helo, ASDC, KSA lapen DSU atumsi Karbi Anglong NC aphan lamdon chetoklo. Lasi labangso lamdon chetok along halabangso ahut Karbi Anglong ASDC a-ruling ahut lo lapen ke Assam sorkar, AGP asorkar ahutsi ilitum lamdon chetok longlo. Lasi lake MoU alam alo lo. Lapen ke labang ke Chief Minister Prafulla Kumar Mahanta photo lo. Lapen ke labang ke 30 department, 30 department pu alamthe la toklo. Lapen ke la 30 department along ilitum aphan nangkepi la helo son 30. Ilitum aphan nangkepi lason helo. Dak ketok lason helo. Department for entrustment to the NC Hills and Karbi Anglong Autonomous District Council under para 6(2) of Sixth Schedule to the Constitution of India pusi dak toklo. Lasi dak nangdun lason helo, 30 department along ilitum aphan jakong nangkepi la helo. Number 1 ke industry lo. Number 2, animal husbandry, veterinary. Number 3, forest. Number 4, agriculture. Number 5, PWD. Number 6, sericulture. Number 7, education. Primary education up to the level for higher secondary education, adult education. La education alamthe along ke lason hesi toklo. Number 8, cultural affair. Number 9, soil conservation. Number 10, cooperative. Number 11, fisheries. Number 12, panchayat and rural development, including DRDA. Number 13, handloom and textile. Number 14, health and family welfare. Number 15, public health engineering. Number 16, education. Number 17, social welfare. Number 18, flood control department. Number 19, sport and youth welfare. Number 20, weight and measure. Number 21, food and civil supply. Number 22, town and country planning. Number 23, college education, general, including library. Service, district museum. Number 24, land reform. Number 25, public relation. Number 26, printing. Number 27, tourism. Number 28, transport. Number 29, excise. Number 30, finance, including sale and tax. Lasi lason 30 itum aphan power nangpilo. Lasi halabangso ahut ilitum Assam Chief Minister Prafulla Kumar Mahanta si ilitum aphan rat athengno nanghodai tekanglo. Halaso ahut Karbi Anglong NC vanglo alangli 12, 13 January 97. Karbi Anglong lapen NC alangli vangsi rat athengno public meeting alongsi alangli power do-an ta nangtum chosolai no pusi halabangso arni nanghodai tekanglo. Lasi halabangso ahut Alo chetok sitame ilitum joike kali. Hili kaman, hili amu kechonang, kithi nang, kejang nang, heme jangre keman nang, tekok tiki keman nang. Lasi kejoike apor ahut kali halaso sitame. Lasi pini arni ilitum 30 department ilitum aphan nangpidet aphi abangke jakong ko-an ma kethe kebi ke ladaksi power thomkep alongsi ilitum choselai unlo pusi halaso ahut ilitum aphan nanghodai tekanglo. Kardom.